amin nga nasyon ket adda iti kanya-kanya bukod na nga pagalagadan rules wenno laws. They are bound by laws. And depending upon its execution, nga makita tayo kakabsat iti progreso. No managpaliiw tayo managobserbar ken mahilig nga mangihambing dagiti nations, para kada kayo kakabsat, ana nga nasyon ti amuyo nga most progressive. Uno, no dakay kumat agpili ti nasyon nga pag naedam, tapno ijay ka nga agsapol kat agbiag, what would be that nation? Okay, some would choose Canada. You would prefer to go to Canada? Yung iba? Japan. Who wants Japan? Alright. Sino kada kay dito Pilipinas? Pilipinas kung mahal. Siyempre, loyal pa rin tayo. Pero practically speaking, why others would choose Japan? Do you know why? Gapo ka digito yung laws ken banbanag nga manggovern kadakwada ket alisto ti panagduras iti panagbiag. It's all about laws. Whether you like it or not. Kadati nga Pilipino nga minagat pure diskarte. Pero sa totoo lang, no adalem ken sorutem kakabsat, for everything in this earth, they are bound by laws. Padasam kakabsat nga sumraen wenno kontraen dayjay season katagmula katihaan nga mayataday ka dayjay season ti tumani. Mabalin nga ta? Awan. You cannot go against the law of nature and get a good result. Everything is bound by laws. That is what science study is all about. That study the science, everything is bound by law. Iso nga, I bring that to your attention, tapno ma-appreciate you that inak iburay, may panggap ka digiti laws of God. Kasi naglaka nga dinggan commandments, ti Apo, laws of God. So anamit, iti maging blessing na kanyak. So I'm trying to show you, nga even iti dayti rabaw ti daga, no ammumlaeng nga surutan iti nature, natural laws, you will be wise if you will follow and go with the flow of natural laws. Padasam ti mapanagkalap nga han na oras kuma. Di ngamin? Kat no damagan nyo dagiti season fishermen, sinot mapanagkalap nga kadawul na kumakakabsat. Di pa igasang-gasat mo tabiyag mo. Law will tell you nga no na dawel tabaybay, saan ka mapanagkalap? Urayam nga aglinak. Ken adda oras ti mapanda panagkalap. Dagiti at taganatbakan, tagadiigit ti baybay, kat amuda iti panagaddat ipon. November, nganganin, ganyan ta ipon tayon kakabsat. Nganganin, February, hanggang February, adalat ta detang ipon, di ba Carlo? Pasare, dape lang ti February. So everything is bound by law. No may panggap ti practical na panagbiag kakabsat, importante at diskarte ngam dapat ammum ti laws. You cannot go against it and be a winner. Kada tayo nga anak ti Apo numampay paset na tayo ti gobyerno ti Pilipinas, ket paset tayo dagiti amin nga krisis nga pagpaspasaran. Adda nangat ngato na daydayaw ken nabilbileg nga linteg nga isu ti kasapulan nga mang-govern ti biag tayo, isu data ti divine laws. Dagitoy ti laws iti Apo kakabsat. Ket kas anak ti Apo, dayti kumangarod iti intayo sukimaten, ken biruken amwen, ken isu iti dapat nga inclination ti ragsak tayo, rejoicing in God's commandments. So I hope maawatan yon ti pateg deti rejoicing in God's commandments. No ape nga kasapulan, nga amwen tayo ken pagbiagan tayo, dagiti pamilin iti Apo. Now, doctrinally, at dagiti relihiyon nga mangisurusuro, nga kasapulan nga tungpalem, aramidem dagiti bilin ti Apo, tapno maisalakan ka. That is not what the Bible teaches. For by the works of the law shall no man be justified. Duray ka no matungpal mo, dagiti bilin santo nga isu iti mangidanon ken ka sa jay langit. Takunan nga no di Biblia, no pinadas mo, nga tinungpal ti bilin, and yet nagkamali ka iti maysa,
Balewala amin. Yet you offend in one point, everything is nothing. The Bible says, none is righteous, but praise the Lord ni Jesus Christ, who is the righteous one. Iso nga nang ipaitibiyag nagat natay de krus ti Kalbaryo kakabsat, binayada na aming nga naglabsingan tayo. Nga digito nga labsing isukuma iti mangidusa kada tayo. Ngem binayada na aming nga naglabsingan, our offenses, our penalty of sin, so that everyone who comes to Him by faith will receive eternal life. Now that we are saved, anak na tayo tiyapo kakabsat, it is but right and wise and proper nga amwen tayo dagiti kayat ti Apo. Anya dagiti pagayatan na iti panagbiag tayo. And therein we rejoice. Ket tapnon ti kastagat maawatan nyo kakabsat, amin na ba naggamingket they are bound te konakon by laws. Nga DJ law, actually hanla nga iso nagatlintig nga suruteng, ngem na iset deta nga law kasi isut mangted king kati wisdom muno technique. Maawatan nyo siguro ta word nga technique. Ididamok ti agbike kakabsat, nagalisto ak nga mabannog. Nagalisto nga agsakit ta sakat. Digito'y padak nagbabike, no damom kat hamu-ammo day law of biking. There is a law that you have to follow. No hamu-ammo day jay kakabsat, alisto ka mabannog. Ngem no ammom laeng day jay law, day jay technique, day jay how the body works. Jay limitation ti pusom, jay breathing mo, day jay cadence, cadence, day jay sakam. There are laws that bind it. Ket no ammom nga surutan dayjay kakabsat, makaadayo ka. Makauli ka dayjay dimnam namaen nga mayulim day bike. It's all about laws. So ididamok kakabsat ket ammom dayjay bike ko akat 11 speed. Ket idi kakabsat no padasat nga kamaten dagiti imun una nga siya nagbabike ket ipang ko jay kairutan. Tapnon ti kastamom no nairuta ket agpersa ka, nataray ka agpaiso. Ngem awam pay 5 seconds agal-al kan. So I learned kakabsat nga hangga dapat gayam ti law of biking, you do not start with the kairutan. Mangrugi ka di kalukayan. Di bali nga napaspas tasakam nga agpidal. Ket no nakapaspas-pas ket nagpating gadi paspas nan saka inot nga agpairot. That is the basic law. It's a technique. So you become wise when you follow the law. Kastamot ka datay nga Kristiyano. Now you realize nga digiti paglintagan ti Apo amang nga exceedan na kakabsat, excelan na digiti amin nga earthly laws. Ket kas anak ti Apo no isu ti surutan tayo, pagbiyagan tayo, ket surutan tayo lang kakabsat kala teknik deta, alisto iti panagduras ti parabor ti biag tayo. We will abound in grace, alisto tayo nga agflourish, kadagiti parabor iti Apo. So as Christians, agbali kuma iti attitude tayo, iti puso tayo, ken panang tratar tayo, dagitoy pamilin ti Apo. No ti kunada, nagadot maiparit kada kayo, now we do not look at it that way. We do not look at it nga maiparit, dadagsen, adu nga paglintegan, adu nga paganurutan. We look at it nga digitoy ket wagas gayam ti Apo nga mangparangay, ti biag tay nga anak na. Nga no ag-comply ka ket surutem nga ti pusom napnuan ti panagyaman ken panagayat kadayjay nga nangited digitoy nga paglintegan ken paganurutan kakabsat al-alisto ti panagduras tayo ti parabor. Kuna ti Apo grow in grace and in the knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. But in growing in grace, we have to learn to obey and follow God's commands. Han nga tapno maisalakan tayo, ngem gaputa insalakan na tayon. Anak na tayon. We are heavenly citizens. So there are 3 things that I could share with you. In nem deto, ngem talo lang tinak ibati kada kay itang malem. Digito nga paglintegan ti Apo wenno paganurutan, rules, commandments, laws, nga wisdom tayo nga kas Kristiyano, first of all, it is the essence and delight of our life here on earth. The essence and delight of our life here on earth. The essence kakabsat ket di Tagalog ket diwa. Okay? No Ilocano ket ramen. Naimas dayjay.
Mabisinta yon. Anag, wenno kay papanan. No kayat mo nga itibiyag mo nga kas Kristiyano ket agbalin nga profitable ken productive, surutem dagito imbagbaga ti Apo ken ka. You must renew your mind. Ammo tayo ti human nature nga dati kat sante kayat digito nga paganurutan ti Apo, but by the renewing of your mind that ye may prove what is that good and acceptable and perfect will of God. Dinggan nyo ti kunan ni Psalmist, iti Psalms 119 verse 19. Kunana, I am a stranger in the earth. Amuyo ti may isa nga nasisita, gayam ti panagbiag ket proper perspective. Di usto nga panangkitam ti sarilim. How you look at yourself makes a big difference. How do you look at yourself? Ti dayti nga lubong kunana, I am a stranger. Ti Ilocano ti stranger ket gan na et. He is not a stranger to God, but he is a stranger in the earth. Han iso na nga ganggan na et iti Apo. Sa bali nga istorya no, ganggan na et ka ti Apo eh. Adayo ka keng kuana eh, awan relasyon mo. You are never related with God. Diba? Ididamok nga damagan dagat, how are you related with? Kuna dagat, jak amo nga sungbatan DJ. Idi kasi, tigayang meaning na ti how are you related, damdamagan dano, relative mo. DJ gayam ti meaning na iso nga, come again, kung kunaklat ta, idi nga, jak gasde gayam ti meaning na kunada, Edward, how are you related with Jaire? No kunada dagat, we are the same. Amo yung latang usad, same. You are not different. Okay? Kasin. Kasin. Okay. Umuyo lang ta di Jayan. So, no stranger ka kan Apo, meaning awan relasyon mo keng kuana. Ngayon dito yung baga ng stranger in the earth, nauneg ti relasyon na kan Apo Diyos, ngam no maipapan ka, dagiti banag ti dito yung rabaw ti daga, dito pa nagbiag na kas may nga anak ti Apo kakabsat, stranger isuna ti dito yung lubong. Iso nga kunana, hide not thy commandments from me. Our life on earth is temporary. Definitely. Our citizenship is heaven. Nakaisurat tinagan tayo di libro ti biyagan. Amen? Inawat tayo ni Jesus Christ as our personal Savior. So our delights, dagiti ragsak tayo, saan nga dagiti banag nga may offer ti lubong, no dikat dagitoy ibagbaga ti Apo. Deto yun kakabsat ti ayan ti addiction tayo. Iso ti ayan ti heart tayo. Nga Apo, show me thy ways, teach me thy paths. Naggasat kayo nga younger, dan digito'y older nga na-saved. Kasi you have a lot of time to know the Lord. You have a lot of time to learn the statutes of the Lord. Tapnon maiwasam dagiti pakaikulkulbuan ti panagbiag, kat ma-experience yam iti nabuslon nga parabor ti Apo, bayat ti panaglakay, panagbaket, ken panagtaeng mo. Iso nga dapat, dahil ti makitam ita. Kung nakaroon idat tayo kakabsat, dahil kung nakitay, even if you know biology, what is biology? The study of life. If you don't know the giver of life, you have not learned anything. Even if you know history, if you have never known the central figure, no namisam nga namam mo, no siya sinno kakabsat, iti kang runaan nga dapat maamuam iti amin nga history, you have wasted all your time. Because the greatest knowledge is to know the Lord, kanti pagayatan na ken kaakas Kristiyano. So, DJ kakabsat, tapno effective ka nga Kristiyano, naduras ti panagrangay mo't parabor akas Kristiyano, kakabsat, importante nga ammum, digito'y lintag ti Apo. Saan nga nailasagan ti way? No, han nga deto'y karnal ti way tayo nga rumangay nga kas Kristiyano kakabsat, DJ paganurutan iti Apo. Iso nga, nagado, kung natin siguro nagado nga services tayo, hana may ibusan ni pastor ti preaching, ay talaga kakabsat. Talaga may ibusan ka nga ti preaching, kat dito sa uti Apo, kat nakabakbak nang dagiti prinsipyo. Remind mamin ano nga ulitet nga i-preach ti life of Joseph, adan tulat tabaro nga maadal mo nga, wisdom nga mangtudking ka ti enlightenment, may panggap ti panagbiag. So, that is what we are trying to show to you. Kunana di Proverbs, Philippians chapter 3 verse 20, for our conversation is in heaven. The word conversation means our way of life is heavenly. Nga means citizens na tayo ti langit eh. Imawat ka kini Jesus Christ. From whence also we look for the Savior, the Lord Jesus Christ. So meaning to say,
Kaya't nga sa wen, gaputa deti sa uti apo iti amwen tayon ken adalan pagbiyagan tayo, definitely, addan digiti na inlubungan nga talagang ikwa mo give up mo nga, sorry. No, mamiss ko man digito ikat okay lang. Kasi ganito yan, ito ang point natin. Prayer, ilagay mo yan. Dawaten tay kuma at imang compensate, amoy di word nga mang compensate, mang fill up. Dawaten tayo nga timang compensate, dagijay tinalikodan tayo ana inlubungan nga araramid, ken ragrag sakit, digito'y pambilin ken sa utiapo. Kasi isudat, delight tayo eh. Isudat mang ti wisdom ken mangitundat panagrangay mo ti pammatim eh. So dawatom ti apo ako nam Lord, tinalikod akon ti bisyo, tinalikod ak digito nga schedules, tinalikod ak pa'y digito nga friendsen, tinalikod ak pa'y digito yan. So, ti dawatek ita nga mang compensate daytoy biag kon ket digito'y sasaom. Ket makita danto kumaapo ti nagpaiduma nga kasasaad ko gapugin. So nga, nagyuti prayer ko ita, isut prayer ko eh. Apo, digito nga kakabsat, agtultunlog ti saom, ket surusurutan dati pagayatam. Yes, asidig, mutrang aydan, apo, tapnon, digito unbeliever, ket makita da nga wow. Kasi amom nga minti unbeliever, ket jak pati, jak kita. Make believe. Di nga ming kakabsat, noong makita da, king kagat, tagtagibasitan da ka. Ngam no, da makita da ket, apo, sa bali mo, digiti baptism si ka talaga nga. Kanto to kanto mo tilogan dan si ka. Agkar ikararag ni pastor ti motor ka da nga, lugan yan takapilyadan si ka. So something like, wow, makita ti parabor ti apo. Dayjay ti ikararag ko kabsat. Hanga dete, you know, maging selfish tayo ti panagbiag ngem. Makita la kumamot dahi ti nga lubong. Tahan lang nga langit iti mabalin. Siyempre langit ti kang runaan. Ngem uray kumapay ka deti rabaw ti daga. Makita mo't kakabsat ti parabor ti apo ti biag tayo. Hanman nga kanayon nga material siguro't pakikitan ti parabor. Ngem dayjay makita kada tayo kakabsat ti na isang sangayan nga ragsak kinakontento ti panagbiag. Gapot agar-ari kada tayo iti ayat iti apo. So dawaten tayo nga timang compensate kasi definitely you have to give up deti dati nga pilosopya, dati nga mindset mo, dati nga panagrasrason mo, dati nga style mo, technique mo panagbiag. There are some things that the Lord will say, give it up, change it, transform your life, kasi dapat style di panagbiag mo. Kala di i-share ko nga lesson ti every Friday night. I spoke about godly influence last Friday night. So, di nga principles kakabsat kat they are the commandments of the Lord. Not only that, but we need direction to guide us through the challenges and transitions of life. As Christian, no damom ti umay diti church, kat ti panangkitam dito kat something nabaknang iti parabor, no? Rich in truth and rich in principles. Kasi kung nadaging kagat, ano ba ang ganap mo, tapapapamok kabilyayo? Nung napangkap, ito nagawid ka, bimaknang kan. Siyempre, di kaslakas di ngamin, dete, DJ ti tao ngamin kat, DJ latat goal na eh. Something nga mangiangat ti panagbiag. But if you look at the Christian life, kung deti church, as a place where you can learn the best things in life, nga ag-grow ka, that is the greatest blessing, han nga na material, no di ka di pa nag-grow, iti parabor ti apo, then you will be interested to ask, kat kunam, now that I'm a Christian, how will I raise a Christian family? Kasanot mangi-raise ti Christian family? What are the laws? What are the rules? What are the principles behind? O, di ka nga interesado, tapnon, maka-erase ka ti na Christian one nga familia. How can I walk in wisdom among unbelievers? So now that I am saved, kahit unbelievers dagiti kakadwak, how can I walk in wisdom? Ngori addaak iti nagbabaetanda sa anak nga matulawan. I am insulated. Although addaak in their midst, but I am insulated. Kat sa anak nga maimpluwensyaan. At manaydayo ti apo, nagadot kakabsat ti apo nga mangipaneknek kan mangitestify deta nga apo. Ado nga awis nga panaginom kakabsat ngam di da mapainom. Ket dakkel nga blessing kasi nagtakderan na digiti ibagbaga ti apo keng kuana. And you know what? The Bible says those that honor God, him God will honor. Or they will be honored by the Lord. Digiti nga mang honor iti apo, i-honor tumot iti apo. What a blessing. Mabaling nga ti question mo no kang what is the proper mindset in my career life? No maipapan iti panagbiag ken panagsapol.
Baka ngamin maimbalansak once nga makareceive ti paycheck, when I have my promotion, baka baliw nga sigod ti mind ko. Amom no, young people ka nga na-save kat sa ag sumrek ti karir, detat may isa nga pagdanagam Tama ba ako? Kasi ti may isa nga manghol jerik nam kat, Lord, tulungan na ka di ata to no maawat ko ti first paycheck kat hang kumanarigat nga itid ko nga first fruit deto Kat uray dumakkel tun ti sweldo kanto ko mga narigat kanyak ti mangted ti tithes apo. Digijay kakabsat ti kwame no serious ka ti apo. Kasi ammom digijay sa uti apo kat ammo tayumot no kasano ti kaalistot sulisog ti panagbiag. Ken ti kasikap ti kabusor tapnon mamimpinsan nga agbaliw dagiti pampanunot tayo maipapan ka dagiti sa uti apo. What is the proper perspective in facing my problems? Dati ibagbagan ni JP itatay kat digijay kat kwa kakabsat principles nga isursuro ti apo nga kalati arig na no agbabay kat no marigatan ka kasto nga min pumayam. So parang sinasabi ng Panginoon, no umay ti panagsagabagan pa nakasuot king ka, mali kasi yung isip mo, dapat kasi ganito ang tingin mo dyan. Isuro na ka ti apo, the laws, the principles that you have to bear in mind when you face problem. Kat nagmayat la ko magpaiso kabsat no, ada kompleto nga libro ay ang adresa na amin deta nga biblical mindset in facing problem. Amin nga dadyain kat basa ang latan Kasla manual. Biblical mindset in raising a Christian family. Biblical mindset in handling finances. Biblical, amin! Isong ano ko na nga, nagadot, imong tayo na may ibusan ti preaching, ay talaga kakabsat. At nagadot ti issues ti panagbiag nga kasapulan nga adresan tayo, nga maisuro kada tayo, no anya ti lintag ti apo, maipapan kada kita nga issues ti panagbiag. Dati, here is another point, dati, the essence of our life and the center of our joy revolves around our selfishness and self-centeredness. Dati, di ba? Datay latat makitkita tayo nga dream house ko, dream car ko, detuyak to. Pero ngayon, the center of our joy is the Lord and doing His will. So, dahil ito'y sa uti apo, isun iti ramen, isun ti diwa, ken ragsak tayo, iti panagbiag tayo, iti dahi ti agda mga biag. The very essence and delight of our life here on earth. So, clear kakabsat? Simple lang naman yung point ng DJ kayat tayo nga maipakaawat kada tayo kada ito yung point. Yun lang naman nga ma-realize mo nga ti talaga nga essence di biag mo kat saan nga DJ material no di kat DJ pa nagtulnog mo pa nagtungpal mo digiti sa uti apo. Kaya naman an na dan tayo digiti puso tayo tabak agsublitay di dati nga kabibiyag. Kayat yung kakabsat ti agsubli di dati nga biag mo. Kayat yung ti agsubli di dati nga biag mo idi nga numamartag ka idi. Nga hana kayat ti tata ending kanon. Amen. Kayat yung ti agsubli di dati nga biag yung awan turturong na barbarkada, tamtambay. Gusto niyo ba balikan yun mga kapatid? Kung anong batas meron ka, anong klaseng filosofiya, reasoning, would you like to go back to that life? Definitely not. Kaya ingatan natin ang puso natin kasi kahit ayaw man natin, masikap ang diablo, matalinong matching. That's why be sober, be vigilant. Sabi nga ng Bible, guard your heart with all diligence. Kasi kadakay nga nag-Bible school, 1 year kayo dito O hindi nakarwar kayo, nung tiriknam kat, ay nakawala ako. Ay, DJP lang ang mindset, maabak kan kakabsat. Kasi, anak kahit mo nga sa uwin, imay ka lang nagpa-adipen dito, imay ka nagpa-preso, tapos hindi nakarwar nga kat, I'm free. So, you're free to do what you want. You're bound for failure. Mali. So, dapat nagapu ka ti Bible school, katrimor kang kat kunam, Lord, tulungan nak nga digiti na adal ko mapagbiagat. Dapat ganun ang mindset di ba? Ay, wanam. Hindi yung, ay, salamat, dalpas man gimong, rumorte mo na, ay, salamat, dalpas man di gimongin, next Sunday manin, ay wala. Nukas jay ti attitude tayo ti Christian life, adayot pa nagduras tayo ti parabor kakabsad. Serious tayo dapat. Pag napalayo tayo sa Panginoon, tinahak natin ang landas palayo sa Kanyang salita, we will lose the essence and purpose of our life. So again, anati prayer na, I am a stranger in the earth, hide not thy commandments from me. Number 2, saan la dayjay, but number 2, digito'y sa utiapo, digito'y bilin na, digito'y laws, digito'y principles ti Bible, it's the essence and delight of our prayers. Isu ramen ti kararag tayo. Isu dapat ti ramen ti kararag tayo actually.
It is the essence and delight of our prayers. Kopyahan nyo pa lang. It is the essence and delight of our prayers. Yun dapat. Digiti sa prinsipyo ti Biblia, isot dapat nga ramen. No, karkararag ka, isot ti dapat nga ikla-iklay mo ti Apo. Now, dati, okay? Ti ramen, digiti desires tayo kakabsat kat pa nagpabaknang. Di ngamin, sino kumamot ti madi mo ta, bumaknang mo ta? Hanamot kat didakas no ito ti Apo kasi we can see a lot of rich people in the Bible. Diligence will make you a rich person. So dati ti essence, DJ panunot tayo lang kat DJ lang agpabaknang. Ngayon binaliwan ti Apo, in-improve na actually. Inikan na ti more excellent nga banag. Because we have dedicated, today, in dedikar tayong tibiyag tayo, kan amin nga itid na. That's how we look at it, di ba? Ganun na to yung tingin natin, stewards tayo Nga tibiyag tayo, kan amin nga ipaay na nga ipatalag, kat an-nadan tayo kakabsat, gaputa kayat tayo nga ma-fulfill tayo ti pagayatan ti Apo. Han nga isut mangya dayo kadaday ti Apo. Now, for example, in Psalms 119 verse 17, ito yung perfect example sa point na aking dinidiin sa inyo. Psalms 119 verse 17, the Bible says, deal bountifully with thy servant. What a prayer. Oh, grabe no? Parang ayem nakadi, Apo, parang ayem to'y adipen mo, tapno agbiagak. Ngem saan nga nagperiod ijay. Kita nyo kakabsat, may one simple verse but it summarizes. Diyan ka mo kakabsat no, nasursuro tayo daytoy nga mindset ngem, kastoy dapat ti essence ti kararag tayo. Saan lang nga tayo? Apo, pabaknangon na ka, haan. Apo, no, ipalubos mo kat itid mo kanyak dito nga privilege. Kaya't ko nga maaramat mo tibiyag ko iti ministry. At da DJ commandments, DJ laws of God, nga isut ramen, J prayer mo when you pray for things. Deal bountifully with thy servant that I may live and keep thy word. So kung na parang ayam to'y adipen mo tapno agbiagak, ket masilimet metak, mapagbiagak, dagiti sasaom. Nagmayat nga panunuten, nga titurong ti kararag tayo ket saan nga ti para ti bukod tayo nga pagragsakan. No diket mapagbiagan tayo ti sasao ti Apo. For after all, everything in this life is temporary. Amin kakabsat. Aya, uri di kita mulayo, ape lifetime nga ta deta kakabsat. Baka 2 years la deta. Baka after 5 years kat sabalin tuman na mula ti agsigatan, di kita ito bain-bain kada, di ba? Maya-maya after 5 years, bain-bain tumutan kakabsat ti agbalor tumut ti sanga ribu ti kada may sanga paton kakabsat, di kita bain-bain. Kada di kita rungo-rungo, mo'y rungo-rungo. Dete maanger nga agas ti agtuko kakabsat. Ayan. Ngem nagmayat. So I hope makita yu itan kakabsat nga nagkarkararag ka, saan nga man naging bubukudan DJ prayer mo, ti ramen di kararag mo kat Apo ko nam, kasla deti salmis, ti prayer na kat parang ayem isuna, tapnon babaan ti panagbiag na kat maitungpal na dagiti pagayatam. That I can keep thy word. Amen? Dati ti prayers tayo kat shallow. Amit shallow? Narabaw. Hantay man lang maikararag nga tulungan na tayo ti Apo nga mga ramid ti pagayatan na. Tila ta maikararag tayo kat Apo tulungan nak ti problema, tulungan nak kamang sulbar, tulungan nak ngagsapol, tulungan nak kasakasapulak. Dito man lang maikararag nga Apo, tulungan nak man nga giragpat ti kararwa. Tulungan nak man Apo tapno makapagkwairak met. Tulungan nak man Apo tapno makatulong ak mo dagdalos di kapilya. Tulungan nak man Apo tapno makaawisak mamuti tao. Dito man lang maikararag nga tulungan na tayo ti Apo nga makapagserbi tayo keng kuana very shallow, puro sarili. I hope today things will change. Nga di prayer life mo ti agbalin nga ramon na kakabsat. Kat saan nga di personal nga ambisyon mo ti panagbiag do di kat di gito'y sao ti Apo. As we have grown, but by the grace of God, kas panag-grow tayo, panag-mature tayo, panagdingdingag tayo ti mensahe ti Apo, anat napasamak, our goals and prayers have matured also.
Di kami, kasat? Habang umununag tayo ti sasauti po, mauawatan tayo, makangkang tayo ti testimonyo, di gijay goals tayo di pa nagbiag kat nagmatured meten. Dati di prayer to, very shallow, ngam itangkat apo, bendisyon nam, di gito'y mulak, ta ikabil kuntut kapilya, di gito'y apo, nga mulmula, mangibingayak to apo ti cuttings, pagbiagandan to jay, haan na nakakabsate, naipati kabil mo to yan. Di ngamin? So sabi ko mauri ka dagay ngagbuy-buya, don't be shallow in your life nga jay labagim pa nag personal ambition mo ti kapakanam nga kitkitaem. Dapat ti essence ti prayer mo ket daytoy sa uti apo nga kunam Lord. Saan la nga panagrangay ko ti karkararag kung tulungan nak nga matungpal ko ti saom. Kaya't kumamot ti agtights, mission offering, maitid ko kumamot ti first fruit ko. Lord, why not? Uray pandemic, madouble ko kumaapo. Mas ma-exceed akpay kumadedi commitment ko. How about that, Lord? I know it's pandemic, I know it's crisis, but there's nothing impossible with you. Di kita'y tupay Macedonian believers, they gave beyond their power. How about with me, Lord? Can you do that to me? So, kitang jiramon ti kararag mo kakabsat kat digito, ibagbagati apo iti, pakisarsaritaam keng kuana. It is the essence and delight of our prayers. Nga no kararag ta idi nga apo, ikanak tilugan ko namket, ti kararag mo ko tay dakdak kala po. Tapno adda mailugan ko nga umay makigimong. Kat deta ti prayer ni Preacher Glenn, iso nga jay, lugan na ita kakabsat kat Honda Pilot. Dakkel nga lugan. Kat idi kagatang nakakabsat kat napan nagsundukot ko na, apo basit tay dinawat ko. Nagmayat gayam nga, amom umadayo ka, lumamiis ka ti apo no hanga digito sa una nga minang kakabsat, iti ramen ti kararag mon. No ti ramen ti kararag mo kat dedela tabukod mo nga pigsa, salon, at importante dayjay, ngem no saan mo nga iraman ti sa uti apo, lumamiis ka keng kuana. Bumaaw ti panagserbim iti apo. You know? Mabalingat iti kunam apo ikanak ti trabaho tapno san laeng nga pakasapulak iti pagbiag ngem makatulong ak ti ministry. Ikanak apo iti trabaho nga san laeng agserbi kanyak no diket adu nga taot matulungat. Nga babaen ka deti apo may share ko isuda iti pagaryam. Let it be that the words of God, di kiti maisursuro kakabsat ket i-apply mo ijay biag mo nga ti may nga pangyaplayam ijay prayer. Nga po ko nam, dito preach ni pastor, kaya't ko nga makita di life ko dayjay nga reality. So, Lord, bless my life, tapno dayjay nga goal, mo itibiyag ko, makitak nga mapasamak. Prosper thy servant, that I may live and keep thy word. May ikatlo kakabsat, number 3, it is the essence and delight of our influence to our children. Dagito'y sasauti apo, dagito'y prinsipyo ti Biblia, kat iso dapat itiramen ken rag uti puso tayo, DJ influensya, DJ kaslang panang lead tayo met, kadagiti an-anak tayo. What is your greatest dream for your children? Kadakay nga padak nga naganak, anak kadaklan nga desire yu kakabsat para kadagiti anak yu. Nang runa kada tayo no medyo nabaybayak tayo ti pamatik at natanab tayo ti Christian life, adun ti nakita tayo kakabsat nga panaglasat iti, Christian life, ano ti greatest desire you for your children? Well, practically, we want them to have a good education and to find a good job, to have a nice family. Pero after all of these things kat maitid ti apo, much more pa nga ti prayer tayo digiti sa uti apo. Amo yung kakabsat, dua iti mabalin nga mang-influence ka digiti anak tayo. Dua lang. Godly influence can worldly influence. Dua lang. Dua lang kakabsat. In fact, the meaning of the word influence is the power to change. Mabaliwam, DJ, panunot ti may nga tao, makumbinsir mo, ma-influensyaam. Nga i-give up na, DJ, daking kwa na nga panunot kat surutan na, DJ, nga panunot. Influence ang tawag po doon. Dua lang ti mabalintang influence ka, digiti anak tayo, di men? Godly influence, na Diyosan nga influence, wenno worldly influence. Spiritual influence, wenno carnal influence. We don't control their minds, but we can pray to the Lord. Kas naganak, we can influence our children.
O, pastor, natangkan mo ti ulo, di anak ko. Basta ipakita mo lata ti Apo kakabsat. Ket ti dapat nga essence ti influence ti kadakwada ket ti na Diyosan. Deuteronomy 6:1 and 2, the Bible says, "Now these are the commandments, the statutes, and the judgments, ito'y, that the Lord your God commanded to teach you, that ye might do them in the land whither you go to possess it." Aramidon yun to kung nati Apo. "That thou mightest fear the Lord thy God, to keep all His statutes and His commandments, which I command thee, thou and thy son and thy son's son, all the days of thy life, and that thy days may be prolonged." Well, this is for the nation of Israel, pamilin ti Apo when they're about to possess the land. Israel was a nation that God has set apart for Himself. Kasi idi ngamin, deti nation of Israel, bale into ding ti Apo nga para keng kuana basit da nga nation compared ka dagiti surrounding, dagiti Gentiles, kan dagiti pagano. Batit da lang kakabsat ngem, isut tinudingan, dinutukan ti Apo, inordainen na nga kunana da kayo ilasin ko nga para kanya. You will worship me, you will love me, you will obey my commandments. Kadi pakitak to, kadagiti tattaw, ti aglawlaw yo, nga daytoy relasyon tayo, our relationship, kat iso iti pakabendisyonan ti aming nga sangalubungan. Today, datayo nga imawat ti Apo kakabsat nagbalin nga anak na tudingan, we are set apart for the Lord. Amen? For His Word. So here is the point. Di ba, palagi nating nire-remind sa ating mga anak. I hope we are doing this. We are different because we have been set apart by God. May sa kadagiti initial nga questions ti anak, maipapanti pamati, apay isuda, apay datayo. Initial yan kakabsat, no maipapanti pamati. Especially no Christian ka agad, once nga agad adal ka ti Biblia, kat, di ba ti biyag mo tumino? Mas disente kang agbiyagan eh. Kasi, kasla DJ, makita yung nalungugan ti rinibribo nga demonyo, nga glabos-labos nga taray-taray, dayan takampusan to. Ngem idi pinaksyat ni Jesus Christ, digiti nga demonyo kakabsat timino, jay tao kat nagbadon. Kat nagarwatan tinasayaan. So, once you get saved, tumino ka, and as a parent kakabsat, definitely, di unag ti pagdangan, there are some rules that we want to set. In line ka digiti sa utiapo. And the first question that our children will ask, apay, kat DJ ti may sa kakabsat no daduma nga kasla pagrebel dyan iti anak, anang arot kakabsat. Ikararag tayo lang nga ti apot mang tukay kadakwada. Tanyo tayo testimony ni Hana itay. Diba? Nangag mo di jay tita Nora? Tito Jojo nangag mo? Amen? Oh, sigurado tamak do dito Hana. Ngam saan kat ag-UTI ka. Kat kunana kat I was being driven by bitterness. Pindas di kita testimony da chat group. I was being driven by bitterness. Makangkang nagti-preaching iti pulpit nga mahana tumnag kanya kunana ngam. By and by, no, the Lord made her realize. That is just our prayer for our young people. We don't control their minds eh. Hantay mo control idangam ti Apo ko magtrabaho ti puso da. Nga dumteng kumati time nga glupos da ka DJ kat makita da nga, this not for me. Nga DJ pinadas da nga na ilubungan kat kunada kat, this is not for me. I was not raised this way. Hanga kastoy ti inruam digiti naganak ko nga pagdestinuan, no, destiny iti panagbiag ko, no. This is not for me. The world is not for me. I'm set apart. Na idedikarak, idiubingak. Dapat darating sana yung time, ma-realize nila yun, di ba? In-dedicate nak, dagiti naganak ko, iti Apo, nagyamyaman dati Apo, tainted nak nga anak dang, kat pinadakkel dak nga na Christian one, enrom dak nga makigimong ti church, but lo and behold, at dadigiti nga impluensya nga na ilubungan, kat naguyo dak ti na ilubungan, sapit ang mapanul, aglubos at kunada, this is not for me. So nga importante nga kanayon ti nga ibagbaga, we are set apart anak ko, we are different. Deti lintag ti lubong ket kinamaag ti imatang ti Apo. Digiti lintag ti Diyos, these are the best and excellent wisdom in life. We keep telling them that our worth is not based on worldly standards, but on God's love to us in Christ Jesus. Kanayon ti nga ibagbaga kadakwada, nga DJ pateg mo, ket saan nga iti lubong iti mang balor keng ka. No di ket ti Apon ti nang ipakita ti pateg mo. Inayat na ka, ket inted na ti anak na nga ni Kristo na tay de krus tapno salbaron na ka. Hammo itulok nga tilubong timang presyo keng ka. Mang balor keng ka. Nga isuda iti pangilakwam iti biyag mo. Don't sell your life to the world. We keep telling them that. Why? Because dito iti essence, the influence tayo. Dito sa utiapo eh.
You have to remember kakabsat, no ubing kayam nga i-twist deta nga ubing against his will. Ngam no dumakkel kakabsat, baka danugan na ka. Ngagpaypay so. Kasi dumakkelan eh. So we are dealing with reasonings. Once our children are teenagers and grown up, we are dealing with the mind. Hantay maalan kakabsat, tibaot lang nun eh. Sabalin nga set up. So I pray nga ikanatay ti Apo ti wisdom nga mangipakita di gito nga sasauna. Kang kanayon tayo nga isurusuro kadakwada nga ti prinsipyo ken paganurutan nga surutan tayo kat dagiti sasao ti Apo. So our desire nga maimatangan dagiti anak tayo kada tayo kat di pasnek tayo kuma. Makita da kumakasad. Di pasnek ti panagtulnog tayo kada dagiti sasauna ken ti panagserbi tayo ti Apo. Diyo lang amo nabatbatad day makita da nga panagserbim ti Apo nga nadagdag senti weight na kadakwada ng digijay na ibagatay laeng. Dito lang among kakabsat. Malagib dan tukot kunada. Punay giti parents ko nagtutudo iti mapandalat ta makigimo. Amen. Uray masaksakit day din di dalakit din nakadalit ti pagidaan ket mapandalat takkapilya. Ibagbaga digiti parents mi iding ano the blessing nga ma-receive umun-una latatay tithes. You know? Amin, digito nga bambana kakabsat. This is what we call godly influence. Not all the time we are strong spiritually. Iso nga kasapulan tayo kakabsat, kikinararag ka nagpipinapig sa akin, encourage titong galmaysa. Amen? Let's love one another, let's encourage one another, let's help one another, let's pray for one another. Because digito nga sasao ti Apo should be the essence and the light of our influence to our children. I hope nga dahiti nga mensahe kakabsat, kat dakkel itinaaramidan na tibiyagyo itat nga gundaway. It's the essence and the light of our life here on earth. It is the essence and the light of our prayers, and it is the essence and the light of our influence to our children. So brethren, remember, everything in this life is bound by laws. If you learn how to walk with those laws, you will be good and well. Nang nangruna pa, digito'y inted ti Apo nga statutes, commandments, and laws. And all of God's people say? Aglangoy kagat sumraang man taayos no papanam. Amen? Dito ayos ang po, nagpalaod. Manipod dayat, agapo bintar. Dito yung nakarayan. Kunam. I-prove ko nga aglanguyak manipod ti batog kapilya makadano nakto bintar dam in 5 minutes. Po. Alaman? Awa, nakakabsat, katawaan na kala, di kita agbuya. Apay, superhero ka ba? But nukunam, agpayano dak. In 15 minutes, adak to yan ta, kwan, kabarwanan. Yan, datito irin nyo, tabatog, datito irin nyo. Agat, uray, mamutsyak ko na ka. Amen? Because it's about going with the flow, the law. Kastamat kakabsat ti sasa o ti Apo. So, deti dapat ti ramen, anak, diwa, ti panagbiag ti nga kas anak ti Apo. Okay? So, agawid tayo kat sapay ta ako. Na-develop di, nagpaido mga hanggen nga po. Saan lang nga comfort ti kahit kung nga maamunti sa ti kahit kung maamunti, di ti prinsipyo. I want to learn principles. Apo, nga pagbalinot nga practical ti panagbiag ko, di nga principle, Apo, ta isot wisdom ko nga, mangdalyasat, di yung adjustment transition, ti panagbiag ko ti rabaw iti daga. What a blessing. So, lang, kuna ni Salmis kat, I am wiser than my teachers ko na. Siribak nung dagiti manurusuro kanyak, because thy word is my delight. Peso deta. Young people, don't take that for granted. Okay?